Ta bai introdusí desde 1 di ougùstùs ku ta e oumento di reparatietoeslag pa tur esnan ku tin un salario mínimo te ku 2500 florin. Nos ta papiando akinan di 18.000 persona, 262 pa ta eksakto, ku tin un salario mínimo na e momentonan aki òf ku tin un salario te ku 2500 florin, ku ta 37,4% di nos komunidat ku ta trahando. Un grupo tòg hopi grandi ku, apesar ku preisnan ta subi, no semper ta konosé oumento di salario i ku a konosé tambe momentonan i ta konosé momentonan difísil. I pa e motibu ei gobièrnu ayera, i nos ta hopi gradisido tambe na e Minister di Finansas ku dentro di e presupuesto ta buska espasionan pa hasi esakinan posibel tambe ku nos por introdusí e oumento di 100 florin aki pa e grupo aki ku, manera mi a bisa awor, ta un grupo ku ta hopi grandi. I mi kier a repartí un ratu den e sumanan ku nos ta papiando di djele. Esnan ku tin un minimumloon so na e momentonan aki ta 5554 persona. Esnan ku tin un minimumloon te ku 2257 florin ta 4389 persona. Esnan ku tin un minimumloon yegando te ku 2500 florin ta 8319 persona. Tumando tur huntu, tur esnan ku tin un salario den sektor privá ku ta bou di 2500 florin ta 18.262 persona, ku ta repartí den 8187 persona ku ta persona maskulino i femenino, 10.000 persona, 750, pa ta eksakto, 700 i, no, 10.075 persona ku ta hañando bou di 2500 florin. Pa e grupo aki, desde 1 di ougùstùs, e reparatietoeslag lo ta oumentando ku 100 florin i nos ta konsiderá esaki un ayudo. E no ta bisa un kresementu enorme, pero en todo kaso pa sigurá ku e konsiudadanonan aki ta haña un fortifikashon di nan poder di kompra i ta kana manera ku reparatietoeslag ta kana, ku tur esnan ku tene kaba sa ku e doño trabou tin ku duna bo e ta deskont'é for di impuestonan ku e ta paga.